Nei. Ok, það að taka upp. Á stað. Ok, miðanar. Nei, nei, nei. Sérst ég? Ja. Já, þú getur það. Góðan daginn við erum þrír svangir menn og við viljum fá matinn okkar senn. Við ætlum að panta þrjá flurry. Erum ekki óþolinmóðir svo don't worry. Fyrsti verður með, ég þarf að berja sósu því það minni mig á sumarkvöldin ljósu. Í honum skulu vera smartis og dæm því það kemur mér í gott skap. Anytime, með karamellu sósu skal þá næsti vera. Og smartis og mars skal hann einnig bera. Því þegar sólin skín og grasið er græst er gott að fá. Eitthvað bráð gott þegar liggur vel á. Megum við ekki syngja sem böndunum okkar? Nei. Ó, þá neytum við að kaupa. Já, þá